Bugün birlikte çikolata kaplı sihirli cips yapıyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor. Hadi başlayalım. Öncelikle sihirli cipslerimizi kızgın yağ bırakıyoruz ve böyle bir çiçek gibi açılmaya başlıyorlar. Görüntü gerçekten çok güzel. Daha sonra bunları tabağıma alıyorum. Ve biraz soğuduktan sonra bunları bir ızgaranın üzerine diziyorum. Çünkü üzerlerine çikolata dökeceğim. Biraz bitter ve sütlü çikolata karışımı, biraz da beyaz çikolata eritiyorum. Ve daha sonra cipslerimin üzerine İlk önce koyu renkli çikolatamı dökmeye başlıyorum. Her yerine güzelce gelecek, işte böyle gözükecek. Daha sonra beyaz çikolatayla üzerine süs yapıyorum ve sonuç bu. Tadı bildiğiniz crunch çikolata, gerçekten muhteşem oluyor.